stari, kaj pa to divota? Kaj pa kako sonce moč, ne pa kaj si ti, no. Zdaj pa gremo malo pogledat Malinsko, ne. Malinsko, da se ga malo napijem. Pa da grem na kalamare fajne. Pa na eno fajno solatico. Tada mi trebuhček raznese. Ja, Mateo tam šo, kaj začel. Malinska. Krožno. Pazi tu. Še vse snemamo. Še onega vzaj poslam. Da se dobro ve. Zdaj imam pa tak stegnane 3 pire, še tak se mi že suče. Ker tu po Krki se lahko voziš pijan, ne, samo za letet se ne zmej. Kaj je za to? Konoba jedro. Aj, mi gremo do Mateo. Pizzeria Mateo. Glej, kao oni prehiteva na polni črti. Jeba ga, čuk, ne viš, da si nas spil že 10 pirov danes. Samo polako. Samo polako.